What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy Jake One So Easy. Jesus Christ. Guys, it's your boy Jake One, YVB Jake One, we back with the next banger video. Yeah, so remember to like, comment, share, and subscribe, turn on the post notification bell anytime we drop a new video. Back again. So today, mi know some see title and see thumbnail. Yeah, some Christmas wishes, some Christmas wish what mi want for Christmas. Some wish mi want, some things mi want for Christmas. But mi write dem down. Mi have it in my mind. So mi want dem for Christmas. You know? Yeah, so remember to subscribe. Road to 2K subscribers, guys. Come on. Share the video. Like it up. Comment. You know? Share the video to your uncle, your nephew, your niece, your mother, your uncle, you know, your parents. Share to the puss and the dog and the cat and the mouses and dem thing, man. Yeah, so mi share video, guys. Mi a try bring up content fi unu. As pan, mi know the Vlogmas thing start, the Vlogmas thing start. So mi waan keep it up for this Vlogmas year. Yeah, guys, so mi waan keep it up for this Vlogmas. Mi nuh waan fail, mi nuh waan fail like the last year. Last year Vlogmas, mi fail it. But mi nuh waan fail this a one yah though. So before we get into this video, mi waan go check out this music. No, mi gonna put on the screen, but person channel name can be right here so. So just click link in the description, go listen to Chops Marley new single come out with. Yeah. And tell him seh Jake One, vibing with Jake One, send over there. So further ado, go get that video. Alright, guys, so alright, what mi want for Christmas, mi want a ring light, right? Want a ring light. Mi want a iPhone. iPhone 17, I think, yes. Mi want a camera. Hold on, the ring light a one. Yeah, the ring light a one, the iPhone a two, the camera a three, and the laptop a four. Mi want a laptop as well. And mi need, what mi need again? And mi also want a car. Who can buy me a car? Yeah, so mi also want that. A joke mi a mek, man. Mi also want that, guys. So mi want a ring light, want a camera, want a ring light, camera, laptop, a iPhone. Yeah, all dem something dem mi need. Yeah. All dem thing dem mi need fi the Christmas. So that's my Christmas wish, guys. I don't, but don't mi have no more Christmas wish. What kind of Christmas wish mi have again? Which part, what mi want for Christmas again? You know? No comment and tell mi, no comment, alright, no comment and tell mi what unu give for my Christmas. No comment and tell mi if what unu want, what unu want give for Christmas. Mi waan share the video. Guys, mi waan show unu something. Unu don't move. Mi waan show unu a new watch mi get for mi birthday. Yeah. I'm just, I can do it in the next video. No, mi waan show unu. Alright, guys, so got it right here, so yeah, I'm gonna take it out now. You know, so what day was my birthday, you know? See, you know, guys, see that? You like it? Funny. But not true. Pon that. Put pon that. Hold on, hold on. Now see? Yeah. It's a nice watch. Yuh comment and tell mi if yuh like it. Yuh comment and tell mi if yuh like it. Guys, a bare rain a fall. Yes, guys, so that is the end of the video. It's a one little short video, yeah, guys. It's a one little short, little mini video, guys. It's one little mini video. So, obviously, mi nuh want nuh fi Christmas. Money fi Christmas. The only thing mi want fi Christmas, I have to go out. That's the only Christmas. And go a beach. Mi want some, I don't think mi want anything fi Christmas. Mi a think so. Unu comment and tell mi wah unu a gi mi fi Christmas. I mean, wah my Christmas gift can be. So remember fi like, comment, share, and subscribe to the post notification anytime I drop a new video. It's your boy Vibing with Jake one day. I will see you back in the next video. So guys, mi a try, alright, mi a try keep Vlogmas days. 'Cause mi realize mi a miss out one and two little Vlogmas days. But mi a try put dem in back. Yuh see it, guys. So mi a try. So the next day a normal video. Next day is a vlog. Guys, a long time mi a do vlog. A long time, guys. What kind of vlog yuh want fi see? Unu comment, unu comment in the comment section. Mi do pranks. One nearly over 50 views now. Guys, want fi the prank deh. Mi need over 100 views. So run it up, share it up. I need to drop some lifestyle things. So, some little comedy skits and something deh. So, mi see unu in the next video. But out like a light.